Trix hamonu matan-ween bainhira hato'o omenajen ikus ba saudozu Alferes Armelindo da Cruz. Kinta-feira, loron 26 fulan Dezembru, tinan 2024, bainhira isin-mate saudozu Alferes Armelindo da Cruz halo vizita ikus ba iha Kuartél Jenerál Fatuhada, molok lori ba haloot iha fatin deskansa ikus iha Jardín Demokrasia, Metinaro, Dili. Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José Soares da Costa Trix, ho matan-ween haktuir Alferes Armelindo nu'udar ofisiál kuadru permanente iha FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Komesa husi prosesu rekrutamentu iha Aileu, to'o ohin loron, to'o nia hakotu jornada moris iha mundu. Aleinde ne'e, nia mós veteranus ba dezenvolvimentu Forsa Armada sira. No instituisaun F-FDTL lakon figura di'ak ida hafoin servisu durante tinan barak nia laran. Alferes Armelindo, ema ofisiál ida ne'ebé kuadru permanente iha FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hahú rekrutamentu Aileu to'o ohin loron, ema veteranu ba dezenvolvimentu Forsas Armadas ne'ebé nia ne'e servisu iha fatin barak, servisu iha Sentru Instrusaun Paulo Lobato, servisu iha komunikasaun, ikus mai servisu iha ita-nia sasán sira ne'ebé materiál de guerra. Komandu kuandu hili ema ba komunikasaun, ema ba materiál de guerra, ne'e la'ós. Nia kuadru, ohin hatete nia kuadru permanente. Maibé destinu, buat hotu ita labele. Ita-nia destinu mak dalan ida, maka ida-ne'e hotu ne'e ita labele dehan katak ne'e labele. Maibé ne'e Maromak nia direitu oinsá maka bele haketak ita iha mundu ida-ne'e nia laran. Maibé nia, ohin hatete ona kuadru permanente i instituisaun FALINTIL F-FDTL lakon ema di'ak. Ha'u la'ós doutór, maibé nia mak ospitál. Tanba ne'e duni ita-boot sira mak husu took ema doutór sira tanba saida mak mate karik ha'u hatene agora, oke, interesante nia mak mate ospitál. Tuir regulamentu hotu, ya, governu fó ona lei ba sira-ne'e oinsá maka ita atende nesesidades ba ita-nia oan sira-nian ne'e, ami-nia regulamentu ne'e iha ne'e, ita tuir nafatin dalan legál ne'e, aprova tiha ona husi polítiku mós. Portantu, saudozu Alferes Armelindo da Cruz moris iha Soibada iha loron 25 fulan Fevereiru, tinan 1969. Saudozu nu'udar oan husi aman Mateus da Cruz no inan Claudina Costa. Saudozu Alferes Armelindo kaben ho Edia Fernandes, ho oan na'in-neen, maka Expedito da Cruz, Ismael Fernandes Sarmento da Cruz, Delícia Fernandes, Manuel Vicentes Fernandes, inklui Claudina Fernandes. Enkuantu saudozu hahú ninia estudu iha tinan 1980, iha ensinu primária númeru 10 Maloa, Bairru Pité. No iha tinan 1989 to'o tinan 1990, iha ensinu pré-sekundáriu númeru 4 Fatumeta, Dili, iha tinan 1991 to'o tinan 1994, kontinua ninia estudu iha ensinu sekundáriu númeru 2 Matadouro, Dili. No bainhira transformasaun FALINTIL ba Forsa Defeza Timor-Leste, iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2001, saudozu kolokadu iha primeiru batallaun hanesan soldadu. No iha loron 23 fulan Jullu tinan 2003, koloka fali saudozu mai iha FCU Metinaro. Depois iha loron 13 fulan Dezembru tinan 2003, promove saudozu ba Furil. Iha loron 17 fulan Dezembru tinan 2005, koloka fali saudozu mai iha Kuartél Jenerál iha Divizaun Komunikasaun. Kontinua iha loron 23 fulan Jullu tinan 2007, promove saudozu ba segundu sarjentu. No iha tinan 2023, koloka fali saudozu mai iha Unidade Apoiu Kuartél Jenerál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.